Bia Kamal Nirmala Kenyam, Bia Kamal ka no online TV channel. To kon kelerib kon kalinga jan kwasame to golia. And while I shanga jan dangra with it ka faidi ron kina dangra jan dangra with the ditch. Bana jaw me bana jaling. Wuda me dio janga yana. Wuda me yaw yaw. Jaram dana la kwer murlene. Duno jen charge kwan la kwer mletka information communication and technology and postal service jen gwa dan ledeten ka jawaban kwene ka kwide jen shawoning chejetup kama je ni kontila officially officially ke politician content re kume ka South Sudan chaga jokano shagwan wo biate ka private email tela yen information yen ka jakaka ko deo ja politician use kan email it kan register re kuma tangwan ndong der wrong information da jak der na der yen mi shugwa der jalat ka cha de ngaje no yen mu chalado ko ka politic mi jiram dong la gor birar den bi gwain ke bi roj mi jeg bi lat me de na mo kerek la gor ken o en email na mo ba de track ba ngaje no jena kanga ke chenga de gwar ke je ke jamo no ko bo ko take accountability re kuma ka mi ci der ci lat ba ju ko te ko te ne dong de wo karanta ba roin ba lat ke pin ci yaw yaw ci laram kel mi meten gwadamo ci ko lo won ci ga jogo no shagwa gor jen wo biya yun government email mi jagran dor apa inga je kumeno shirodo shidor ci jako ne twan ne dial tin la officially ka let ka parliament take pin kuma ke kuje mo cha gorno brand be take private email antama chakula jojo no take website mo gor kan lebde en website mo dongde na email kula jakaja no ko jowrani kanalat ko riudien kan jukume mo dong woy karan la kan right bi ka roin ngon be gan galat ke pin no ad dong de kume de jadak ka ta dan gui kaneja yen guje chikene guje no ke mi togo puche no na dong dare rek dare jin yong re kuma ka ngono ne dial buga te ke mele te ba control kuma so mi yan gui yen re da na makele re de politic gorga no be ken dial be ken ke shu be ken you control jo me cha kwen yaw a deputy minister and jen ka government official ta dan deran wan lat ka je so ka information communication technology and postal service jen metobe warning o ka be generating ko until official no jen stop using private email millet yen ka kwi kuma ka dong mete milat ka kwi kuma jen na mo chwajelet jen jodana gode nywa yekel ani bande je kamro den biatemal